But you wanted me to see a Little Mermaid or any part of from the movie. Any part of a Little Mermaid, a part of your world, or part of our world. I can even do a drunken duet with you, but I'd prefer to hear you. You want me to? I can ask a question to give you a moment. No, you're gonna go for it? Okay. Woo! Spójrz na ten zbiór, to jasna rzecz, że więcej chyba już nie da się mieć. Można zazdrościć mi, że wszystko mam, czego chcę. Czy widzisz ten cudowny blask? Tych skarbów dotąd nie widział nikt z was. Do szczęścia mało mi brak. Wiem, że uważasz tak. Mam przyjaciół pokłady niemałe. I co to się w kolekcji są mej. Chcesz? Mogę ci dać. Są wspaniałe. Ale cóż, kiedy ja więcej chcę.